Mapok langol taret ki mamang kaina kharawa thawai singna ngasi de langol langdai gi matam asida langol farakle langol surakle haiduna langol lakle keku lotuna lai kharawa thawai sing sung ngasi de matam gi yol asi surakle kandana keku fonglakle ting ting shaurakle kuipamba hawi begin call the leramba la sing polang marak ta yafsinduna lotuna thamlamba huini yana shokkani haina seksing na thamlamba uku takte ekpa korwak taki korin ching puya gilatam singsung siti fonglakle hai chaktari maru singa nawna kuntok takle adubu ngasidi kanglai ima di charai fimal asum seli sanraimi ima khwang dagi ngaksam dagi ton fau yawdan ngasidi lok kudore aduna kanglai sigi haraw basingda umang lagi haraw basingda kanglai amai bisinga suna sai thanari sanare mi nang but thoglaklo nahum nangi ponde shabigi laini nang laini haidun nang bakwa khubigi yaya haidun nang sai tharigi kangai mai bisina tum sai thanari karigi damakta mapok langol taret ki mamang dale ram laba ahal singi thawaini langolakpa na sing oidaga kari dum kangai mana charai fimal sela faukta koine kari dum asumi yeng dona laithokani sanare mi ima ma chama pangal chauraba aikoi leina kari nuk luptna ima gi saktam mangan gani nasidi matam ado thengzilakle kangai cha sing kanglalan pum yeirasi matam ado natre pick up thoglase kangai sa punamak ningtamba kangai pak amoida mukta ngasidigi hauna ningtamba kangai pak amoida mukta maningtamna aikoi pumnamak maningtamna wakhal to maningtamna manglan manglasi haibagi pausil atse kangai sa punmakta ayap bijari